To hello Mising réngam, kumrígsudung Teuko Vlogs kané takam Mising réngamém. Supak ngo dung ngoluk Kothalkuchi dolu sok Ali Aye Lígang pati ko lotta so. To guys, léngkan biyé ngoluk dolu sé kapé kapé patidan, kapé kapé onusthaném idanji. Ngolukké idé stage dé, sok ngolukké nitom tomyé. Baki odokké Mogua Kardongké mobinam sé ukum sé katok. Sé ngolukké Mising ha hojuli, nangol, moi, jungoli appíng dungap dung sé ukum sé. Idé ngolukké méram dé, supérap, supak ongompak létung pérap sé. Aipé pirtan ongokopak dung baru. Video sém katíl dulang ngolu appíngém léngkan biyé nolum. Supak sé stage sé idokké ngoi nitom tomyé. Ngoluk ménggésunam Sorbeswar Kardo sir bí. So katíl dutok. Ngo yampopak video biyé, yampo migom migomoni yamríksunam video pak biyé. So nolu appíng video payépé. So anupé gíyadumíl subscribe lang, like lang, comment ak bilang, odokké lédudo bell icon audém all do tipili.